Croeso cynnes iawn I chi I sesiwn y Coleg Cymraeg Cenedlaethol fel rhan o arlwy pabell y cymdeithasau yn Eisteddfod AmGen 2021. Ein testyn ni heddiw yw'r Gymraeg yn y Gwasanaeth Iechyd Gwladol, Gwireddu mwy na geiriau. A dwi'n falch iawn i'ch croesawu chi yma. Dwi'n yn siŵr fydd cadeirio sesiwn o'r fath yn haws, oherwydd bod ni mewn dull rithiol a bod dim angen poeni am gau y drysau neu'r gwynt yn chwyrlio trwy'r pabell, neu hyd yn oed synnau gan grŵp pop sy'n ar fin cychwyn ar y llwyfan roc ger llaw. Ond dwi'n falch iawn I groesawu pawb yma heddiw. Un trafodaethau ni ar fater pwysig. Dwi'n falch iawn I wneud hynny oherwydd pwysigrwydd y mater, ond hefyd I ni wedi denu at ei gilydd panel. Panel o arbenigwyr o wahanol bersbectifau ar y Gwasanaeth Iechyd, a dyn ni'n falch iawn o groesawu nhw oll I drafod y pwnc pwysig hwn. Newn ni droi mewn eiliad nawr at bob un o'r panel I gyflwyno ei hunain. Mae gyda ni Huw Thomas sy'n gyfarwyddwr cyllid yn bwrdd iechyd Hywel Dda, croeso Huw. Mae gyda ni Awen Iorwerth sy'n llawfeddyg trawma arbenigol yn bwrdd iechyd Cwm Taf ac hefyd yn un o arweinwyr y ddarpariaeth feddygol cyfrwng Cymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, croeso Awen. Mae gyda ni y darlledwraig Betty George ond hefyd sydd wedi dod yn amlwg mewn blynyddoedd diweddar fel ymgyrchydd diflino ar faterion yn ymwneud gyda y Gwasanaeth Iechyd a'r Gymraeg yn y Gwasanaeth Iechyd. A mae gyda ni Catrin Roberts sy'n fydwraig ym Mhrifysgol yn astudio doethuriaeth proffesiynol ym Mhrifysgol Bangor. Felly, rhowch groeso cynnes iawn i'n panel ni I gyd. Dwi am droi at y panel falle I ddweud gair o gyflwyniad amdanyn nhw eu hunain, ac efallai rhywfaint am eu diddordeb nhw yn y maes sydd dan sylw heddi, gan gychwyn gyda Huw. Croeso Huw. Bore da, diolch yn fawr, Dafydd, a diolch yn fawr am y croeso yma bore yma. So, yn enw yw Huw Thomas, fi'n gyfarwyddwr cyllid a gwasanaethau digidol ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda. Cyn hynny, o'n i'n ddirprwy gyfarwyddwr rhyw 4 mlynedd nôl bellach lan Mwrdd Iechyd Prifysgol Betsy Cadwaladr. A un o landysul I fi'n wreiddiol, felly mae braf yn y diwedd cael dod adre I weithio fel cyfarwyddwr yn y gwasanaeth fan hyn. Mae'n ddiddordeb I yn yr iaith yn amlwg wedi bod yna ers yn addysg a ar ôl gorffen yn yr ysgol yn Dyffryn Teifi, BSc yn Lloegr yn Llundain yn gweithio am ryw dipyn, a does na ddim gwell Cymro na Cymro oddi cartre, maen nhw'n gweud, a braf felly cael dod nôl I Gymru rhyw 10 mlynedd nôl I Betsy cael gweithio. A gweld y pwysigrwydd felly o cael gwasanaeth sydd yn gwasanaeth gwirioneddol dwyieithog. A fi'n dod at hyn fel cyfarwyddwr yn amlwg, ond hefyd fel rhywun sy'n defnyddio'r gwasanaeth o bryd I gilydd. Fi'n cofio cael gorfod mynd i'r ysbyty yn Gan Clwyd gyda'n mab I ar y pryd. A dim byd mawr o'i le, ond buon I mewn dros nos yn y gwasanaeth fyny. A yr pwysigrwydd nawr, ni heb deall hynny dwi'n yn credu, hyd nes bod fi yn riant yn hunan yn mynd a claf i'r ysbyty. Y pwysigrwydd na, o'r agwysatrwydd oedd cael gwasanaeth trwy'r gyfrwng y Gymraeg yn neud I rhywun oedd yn hollol rhugl yn Saesneg, ond oedd na bwysigrwydd mawr o cael gwasanaeth Cymraeg I fi a mhlentyn. Felly dyna'n nghefndir I a'n niddordeb I. Diolch. Croeso mawr Huw. Newn ni droi at Awen nesaf, dwi'n credu. Diolch yn fawr, Dafydd. Ie, dwi yn gweithio yn y byd iechyd ers pan o'n i'n yr ysgol, deud gwir, ond wedi cymryd o'n ganiataol bron iawn bod ni yn gallu defnyddio'r Gymraeg ym myd gwaith, ym myd gofal ag ati. A dwi'n meddwl na mond pan nes I dramor I weithio, nath y geiniog disgyn
pa mor naturiol ydy dwyieithrwydd a pa mor bwysig a bod ni ddim yn wahanol yng Nghymru. Bod o'n gallu digwydd a bod o'n gallu digwydd yn naturiol. A mae rai fi ddweud, pan o'n i'n trefnu cenedlaethau Gymdeithas Feddygol, mi nath brwdfrydedd myfyrwyr a meddygon ifanc am y Gymraeg a pa mor wych oedd safon i gwaith academaidd nhw a gwaith clinigol nhw. Nhw nath berswadio fi mai dyna lle oedd yn nyfodol i mynd i fod yn hybu ac yn wneud yn siŵr bod ni'n cael chwarae teg i gael y Gymraeg i'n myfyrwyr ni, yn ei addysg nhw, ond yn bwysicach na dim i roi profiad da i'n cleifio ni yn y Gwasanaeth Iechyd drwyddo draw. Gwych, diolch Owen. A newn ni droi at Betty nesa. Diolch, Dafydd. Betty George ydw i. Dwi'n gwneud bach o ddarlledu. A fel Hugh, wedi cael yn addysgu yn ysgol Llandysul oedd i'r adeg ond ysgol ramadeg Llandysul. A mae rhaid i fi ddweud, yn yw mae Hugh yn dweud bod e'n gyffyrddus yn y ddwy iaith. Wi'n siŵr a dwi yn gyffyrddus yn y ddwy iaith. Hynny yw, mae well da fi, mae well gen i siarad yn fy mamiaith. Felly mae hynna'n dangos y gwahaniaeth rhwng y cenedlaethau. Ond fe fi sy'n gofalu ar ôl David fy nghymar am ryw 7-8 mlynedd oedd ag Alzheimer's. Ac mae rhaid i fi gyfaddau, o'n i'n dragwyddol ddiolchgar mae Saesneg. Oedd i iaith ac felly oedd na ddigon o frwydro'n digwydd am wasanaethau, ond oedd dim angen brwydro dros gael gwasanaethau cyfrwng Cymraeg. Dwi hefyd wedi bod ar y fwrdd y mwy na geiriau ers y dechrau'n 10 ac roedd hynny'n fraint i gael gwahoddiad yma i ddod ar y bwrdd ac roedd na ddalen lan o'n blaenau ni ac roedd na ryw ysbryd cenhadol yn bod, dyna fel dwi'n ei ddisgrifio fe, a roedd y brwdfrydedd yn heintus ac o'n i'n benderfynol bod siaradwyr Cymraeg o'r diwedd yn mynd i gael y gwasanaethau gofal o radd flaenad. Doedd hynny ddim wedi bod yn wir. Ac yn arwen ni, roedd y dirprwy weinidog iechyd ar y pryd, sef Gwenda Thomas, ac roedd hi mor frwd ag unrhyw un ohono ni, ac roedd hi'n mynychu pob cyfarfod. Rhyw ffordd neu gilydd, ac efallai mai dyna sy'n digwydd i bob bwrdd felly. Ond gyda'r amser mae'r ysbryd cenhadol nhw dwi'n teimlo wedi diflannu. Dwi hefyd yn golygu llyfr ar dementia gyda chyfranwyr yn ymdrin â gwahanol agweddau o'r clefyd, ond mae pob pennod bron yn sôn am ddiffyg gwasanaethau gofal dementia cyfrwng Cymraeg. Felly y teimlad sydd gen i ydy bod hi'n amser i adfer yr ysbryd cenhadol hynny. Dyna fel dwi'n teimlo. Diolch Betty, a newn ni droi at Catrin felly. Dwi wedi bod yn Gwyreddu am bron i 10 mlynedd rwan. A nes i wneud yng nghwrs israddedig yn Lerpwl, yn John Moores, a wedyn dod yn ôl ar ôl blwyddyn i weithio yng Ngogledd Cymru yn yr ysbytai. Ac o'n i hyd yn meddwl fyswn ni'n mynd i addysg pellach, a mae wedi cymryd 10 mlynedd i fi gyrraedd yna. Ond wedyn, eisiau ymchwilio rhywbeth, o'n i'n cael profiad o ddydd i ddydd, achos o'n i'n gweithio fel bydwraig ac yn bendant rhan fwyaf o'r shiftiau yn yr maes geni. A wedyn, o'n i fel bydwraig yn teimlo, mae'r perthynas a'r profiad yn hwylus iawn pan dwi'n siarad Cymraeg, pan mae'r ddynes yn siarad Cymraeg, a mae'r cysylltiadau yna yn rhwydd. A wedyn nes i ddechrau meddwl, wel, fel mam a'r profiad geni, nes i hefyd mwynhau cael defnyddio'n mamiaith, profiad dwyieithog oedd hi, ond o'n rhai o'r staff yn siarad Cymraeg. A felly, o'n i'n meddwl, dwi eisiau ymchwilio'n bellach, mae'r rhaid na ddim fi di'r unig un sydd efo'r profiadau yma, ond eto, do'n i'n methu ffindio llawer o lenyddiaeth am y pwnc. A felly, dwi wedi cael y pleser o ysgoloriaeth gan y Coleg Cymraeg i felly mynd ymlaen ac ymchwilio y pwnc yn fwy trylwyr.
Gwych. Wel, croeso cynnes, Catrin, a croeso i chi gyd. Mae yna nifer o themau yn fyna yn barod yn dechrau dod i'r amlwg, y cysylltiad amlwg gyda phrofiad y claf. A mae hynny'n ddiddorol, mae pobl di adlewyrchu ar hynny mewn gwahanol gyd-destynau, ond hyd yn oed i'r sawl sy'n siarad y Saesneg yn gwbl rhugl, mae'r berthynas yn wahanol trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae yna efallai fwy o agasatrwydd, fwy o bobl, am ba bynnag reswm, mae'r cyfathrebu yn fwy effeithiol ac i ni gyd yn gwybod, mae un o'r pethau allweddol mwyn sicrhau y gofal gorau o'r claf yw cyfathrebu effeithiol gyda'r claf. Ac mae'r Gymraeg yn rhan allweddol o hwnna, ond hefyd, oedd yn ddiddorol iawn beth yn eich clywed chi fyna yn sôn am mwy na geiriau ar ochr strategol i'r pethau hyn, achos fyna efallai un o'r heriau yw sut mae'r ochr strategol yn y Llywodraeth a drwyddi draw yn y Gwasanaeth Iechyd yn gweithio ar hyn o bryd. Ydy'r strategaeth mwy na geiriau yn weithredol, a y syniad yma o'r cynnig ragweithiol i gleifion a lle mae'r Gymraeg yn dod yn rhan anatod ac efallai normal o y Gwasanaeth Iechyd. A dyna falle byddwn ni'n dymuno dechrau. Sut ydych chi'n teimlo falle Huw fel rhywun sy'n gweithio yn y Gwasanaeth Iechyd ar hyn o bryd? Ag Awen, ydy'r cwestiwn yna mae Betty yn ei holi am pa mor bell i ni wedi cyrraedd hyd yn hyn, ydy hwnna'n cael ei adlewyrchu ar lawr gwlad yn eich profiad chi? Falle Huw, os ni wedi dechrau. Ie, diolch yn fawr, Betty. Mae'r gwaith na yn mwy na geiriau yn waddol i'r gwasanaeth sydd yn mynd i fod gyda ni am flynyddoedd bellach. Mae'n fframwaith polisi arbennig i ni. Ond dwi'm yn credu mae yna mwy sydd angen i ni wneud. I ddechrau, dyn ni heb newid y meddylfryd eto yn strategol yn y Gwasanaeth Iechyd. Does na ddim rhyw gymaint â hynny o siaradwyr Cymraeg i gael ar byrddau'n Gwasanaeth Iechyd ni. Fi'n sicr yn un o leiafrif yn y maes hynny. A mae newid y meddylfryd na yn rhywbeth sy'n mynd i fod yn galed iawn i ni wneud, ond mae angen i ni wneud e. A wedyn o'r meddylfryd mae'r sgiliau yn dod, mae'r toolkit yn dod o fyny, ond mae angen newid y meddylfryd na'n gyntaf. Ac fod gyda ni nawr fframwaith polisi arbennig yng Nghymru, mae newid hwnnw mewn i strategaeth lleol ar fwrdd iechyd a gweledigaeth lleol yn rhywbeth sydd angen i ni feddwl mwy amdano fe. Dwi'm yn credu eto bod gyda ni'r gweledigaeth i weid beth fydd yn rôl unigryw ni fel bwrdd iechyd yng Ngorllewin Cymru i adlewyrchu'r gweledigaeth na mwy na geiriau. Mae mwy o waith i wneud. Diolch Huw. Awen. Dwi'n cytuno'n llwyr bod na ddiffyg cysondeb ar draws y byrddau iechyd. Mae na ddechrau dealltwriaeth, ond wrth gwrs mae pethau fel Covid yn dod ar draws a mae'r ffocws yn symud o un peth i'r llall, a mae gen i ofn bod y Gymraeg yn cwmpo lawr yr rhestr o flaenoriaethau i'r peth niwsans unwaith eto. Felly mae eisiau ailgydio yn yr momentum na o wthio'r Gymraeg. Mae'r diffyg cysondeb ar draws y byrddau, nid yn unig o ran strategaeth sydd wedi newid pethau ar lawr gwlad, ond hefyd un o'r pethau mor syml o cyfri faint o siaradwyr Cymraeg sydd yn gweithio i'r byrddau i gael gwybod lle mae'r broblem, lle mae'r gwendida yn y staff ag ati. Achos dwi'n siŵr bod y rhan fwyaf Gymru Cymraeg yn deall mae os di'r staff, nifer y staff yn fyr fatha adran rydyddol fel neurolawfeddygaeth, dyn nhw'n disgwyl gweld yr ymgynghorydd ei hun yn angenrheidiol yn siarad Cymraeg, ond bod nhw'n disgwyl naws a cefnogaeth Gymraeg. Mae rhywle fel Gwlad y Basg yn meddwl am rhifa, felly os oes hyn a hyn o'r ardal leol yn siarad Ewsgareg, bod na hyn a hyn o'r staff yn gorfod siarad
yr iaith ag ati. Felly mae eisiau meddwl am bethau felly. Ond da ni gyd yn gwybod na'r ffordd i symud y Gymraeg yn ôl i fyny'r rhestr blaenoriaethau ydy meddwl am currency'r Gymraeg. Unwaith wnaethon ni wneud hynna fewn yr ysgol fuddigaeth a roed y Gymraeg fel bod o'n rhywbeth oedd yn mynd i fod yn rhywbeth gwerthfawr i bobl o ddim yn siarad Cymraeg. Enghraifft, gallu cyhoeddi papurau am y Gymraeg yn rhoi pwyntiau academaidd i bobl o ddim yn siarad Cymraeg ag ati. Tan mae'r pwynt yna'n dod a gweld mae cynnig Gwasanaeth Gymraeg yn rhoi gwerth am arian i Fwrdd Iechyd enghraifft. Os da ni'n siarad yr un iaith a'r claf, mae'r diagnosis yn mynd i fod yn gynt, felly mae'r driniaeth yn mynd i fod yn gywir. Felly maen nhw'n mynd i fod yn y lle iawn yn gynt. Felly mae'r dealltwriaeth rhwng y claf a'r meddyg neu'r nyrsys yn mynd i fod yn iawn. A mae nifer y cwynion yn mynd i fod yn llai. Felly mae rhoi Gwasanaeth Gymraeg yn mynd i fod yn rhatach ac yn rhoi gwerth am arian i Fwrdd Iechyd. Dyna sy'n siarad. Gymraeg yn cael ei fynd yn amlwg iawn fyna. Betty. Ie, hynny yw, wedi cael profiad o'r Gwasanaeth Iechyd yn ystod y cyfnod yma o'r Covid dros y 19 mis diwetha. A dwi wedi bod mewn 4 ysbyty. O'na, swn i'n meddwl, rhyw gyfanswm o ryw 20 o bobl yn gofalu amdanau i gyd. Ac dim ond un fe sy'n siarad Cymraeg, a hi oedd ar dderbynfa yn ysbyty Treforys. Ie, maen nhw'n sôn am y cynnig rhagweithiol yma sy'n cael ei, fel mae'n cael elw. Mae'n ganolog i'r gwasanaethau yn rhoi'r gyfrifoldeb ar ddarparwyr gwasanaethau ac nid ar y defnyddiwr. Wel, ches i ddim cynnig o unrhyw fath. Ond, wrth gwrs, y gwirionedd oedd, beth oedd bwysicau i fi, oedd y mod i'n cael y llawdriniaeth, ac o'n i mor lwcus fel oedd hi'n digwydd i gael yng nghanol y pandemig yma. Ond wedyn, mae'n agender i fi yn mynd i cael clun newydd fori, ac oedd e'n poeni'n ofnadw. A wedyn fe ath i'r ymgynghoriad cyntaf, a dyma'r llawfeddyg yn siarad Cymraeg ag e. Ac, wel, fe gododd i ysbryd, ac oedd e'n dweud wrtha i, o Gaerdydd mae hwn yn dod, ond oedd ei Gymraeg yn wych, lawer gwell na ni. Nawr ffarmwr yw hwn o ardal Llangrannog, sydd ddim wedi bod bant o gartre, wel, dwi erioed wedi bod dramor, a wi'n siŵr a wedi bod mor bell a Gaerdydd. Ond oedd ei ysbryd oedd e wedi, chymod, oedd y dyn ma oedd e'n siarad Cymraeg ag e llawfeddyg, ac oedd e'n gweud, o'n i fel sy'n ni'n siarad â rhywun yn y mart, medda fe. Hynny yw, o'n i'n teimlo mor gysurus, ac oedd e'n hwyr yn dod i'n gweld i, ond o'n i'n gallu tynnu gos am hynny. Nawr, mae'r hynna sy'n siarad Saesneg fan hyn, maen nhw'n neis iawn, ond dyw e ddim rhan peth, medda fe, a dyna'r gwirionedd, ynddo fe. Mae hwnna'n stori bwerus iawn yn dweud, fel siarad â rhywun yn y mart. Ond wrth gwrs, be mae'ch perthynas chi'n dweud yn fyna yw bod nhw wedi teimlo'n gwbl gysurus yn siarad am faterion sy'n poeni nhw, am faterion iechyd, am faterion dyrys gyda'r person yma, oherwydd bod nhw'n gallu cyfathrebu yn effeithiol gyda nhw, ynde? A mae hwnna'n rhan o'r gwaith Catrin. Wyt ti wedi bod yn wneud ar brofiadau'r claf ag ati a bydreigiaeth yn achos di. Ydy hwnna'n swnio'n gyfarwydd i ti? Yndi, bendant. Mae merched mewn cyfnod bregus, a dyn ni'n gorfod gwneud perthynas yn gyflym iawn i allu cael y profiad i fod yn un sydd yn fuddiol iddyn nhw. A mae yna lot o dystiolaeth yn y maes am sut mae'r amgylchedd yn gallu gwneud gwahaniaeth i'r profiad yna. Ac yn bendant, mae yna anogaeth mawr i wneud yn siŵr bod yr stafell yn ddistaw ac yn efo cerddoriaeth falle, felly i drio hybu yr hormonau naturiol i ddatblygu. A felly mae'n teimlo'n fiarth iawn i fi bod yr iaith sy'n cael ei ddefnyddio ddim wedi cael i'w gynnwys yn hynny, achos dwi'n meddwl bod hwnna hefyd yn rhoi y teimlad ymlacio, cartrefol, cysurus, sydd angen i alluogi gendigeth i barhau ac i ffynnu mlaen. So,
Yndi, mae o yn gyfarwydd. A dwi mynd yn ôl I pwynt awen dipyn bach ar gyfer y niferoedd. O'n I yn meddwl, na I trio cael look I weld faint sy'n siarad Cymraeg a beth sydd yn y nodiadau os yna rhywun yn cyfnodi yn rhywle. A beth sy'n llawer o llwyddiant I ddweud y gwir. Ond dwi'n meddwl fedrwn ni rai ni ddysgu gan gwledydd eraill achos mae Canada hefyd, maen nhw wedi gwneud lot o waith yn y byd cyfraith, yn wedi gyfo plant, ac maen nhw yn pwysleisio pa mor bwysig ydy'r gweledol o'r iaith, bod o yna o'n blaenau ni mlaen I bobl allu dweud, dyna'r poster, mi na I ofyn atgoffa ynde, achos dwi'n meddwl yn ddistaw boch bod yna gweithwyr yn siarad Cymraeg, ond bod nhw hefyd ddim yn hyderus I ddod yn blaen a dweud, dwi'n siarad Cymraeg, dwi'n euog hyn, ddim yn cychwyn sgwrs falle'n Gymraeg, tan bod fi'n clywed acen a meddwl, dych chi siarad Cymraeg? A dyle fo bod yn beth lot mwy gweladwy, dwi'n meddwl, I ddod ar polisia, ar gwaith arbennig sydd wedi cael ei gychwyn ymlaen i'r llawr dydd I ddydd yn yr ysbyty. A mae hwnna'n ddifyr iawn yn fyna, Catrin. Ti'n dylunio proses lle I bob pwrpas. Wyt ti'n gweithredu'r cynnig rhagweithiol, ond heb fod y systemau yna yn dy fwrdd iechyd di ac yn dy brofiad proffesiynol di yno I dy gefnogi di wneud. Felly ti'n sort of gwrando ar acen rhywun, falle ti'n gweld enw rhywun fel Awen Iorwerth ac yn meddwl, falle bod Awen Iorwerth yn siarad Cymraeg. Ond wrth gwrs wedyn, mae yna bobl niferus sy'n siarad Cymraeg, na fydde falle yn cael y cynnig hwnnw heb y strwythurau Awen. O'n i'n mynd I gytuno, achos dwi'n gweithio yn yr Rhondda enghraifft, ac os ydych chi'n gofyn I bawb, ydych chi'n siarad Cymraeg, pryn ydy'r canran sy'n siarad Cymraeg yn iaith gyntaf yn yr Rhondda, ond mae myfyrwyr I wedi edrych a gweld beth yw'r gefnogaeth. Mae'r gefnogaeth i'r Gymraeg yn anhygoel. Mae 80% o'n nghleifion ni sy'n dod i'r cleifion allanol yn cefnogi'r Gymraeg. Maen nhw'n licio gweld y Gymraeg. Ac os ni'n cael plant drwy'r clinig Tor Asgwrn, mae'r rhieni'n dweud, siarad Cymraeg efo doctor, and speak Welsh to doctor now, achos maen nhw'n falch ohonyn nhw. Ac os na, da ni'n gwybod, os da ni'n disgwyl I wrando ar y plant yn siarad efo'r rhieni, da ni byth yn mynd I wybod bod y plant yn siarad Cymraeg. Mae mor bwysig i'r plant yna weld Cymraeg yn cael ei defnyddio tu allan i'r ysgol, tu allan i'r dosbarth, fel bod nhw'n gweld bod Cymraeg yn iaith fyw a bod I werth iddyn nhw gario ymlaen hefyd I ddilyn I gyrfa yn Gymraeg hefyd. Mae hynny'n bwynt trawiadol yn dywed ni sôn nawr, nid yn unig am y Gwasanaeth Iechyd, ond sut mae polisïau cyflogwyr enfawr yn achos yr NHS yn effeithio ar y canfyddiad o'r Gymraeg, a sut mae'r Gymraeg oddi fewn i'r gymdeithas. Ac yn sydyn ddigon, os yw pobl yn gweld y Gymraeg fel rhywbeth byw, fel rhywbeth pwysig, fel rhywbeth sy'n rhan o'i bywyd proffesiynol nhw, mae yna gyfle a mae yna anogaeth mewn gwirionedd I bobl dal ati ag I astudio ymhellach trwy gyfrwng y Gymraeg gobeithio. Felly na, mae hwnna'n bwerus iawn. Gewn ni droi efallai, ni wedi clywed tipyn nawr am rai o'r heriau sy'n gwynebu ni, a rhai o'r problemau diwylliannol yna, oddi fewn i'r sector iechyd, ond hefyd, fel oedd Betty yn cyfeirio at y cychwyn, ac o'n i yn rhai o'r cyfarfodydd cychwynnol yna hefyd gyda Gwenda Thomas, ac mi roedd yna ysbryd cenhadol clir yno a chrif. Tybed beth yw'r camau a'r heriau nawr I fyrddau iechyd ag ati, I falle adfer rhywfaint o'r ysbryd cenhadol yna, neu wrth gwrs I sicrhau bod y Gymraeg yn rhan o ddiwylliant yr byrddau iechyd yn fwy eang. Hyw, falle fydde gen ti sylw neu ddau ar hynny gychwyn gyda cyn I ni droi at roi'r panelwyr eraill, fel rhywun sydd ar lawr gwlad pob dydd yn delio gyda uwchreolaeth bwrdd iechyd. Diolch yn fawr. Fi'n credu mae'r un o'r problemau mwy, mae yna sawl her gyda ni. Os allai ddechrau gyda ymwybyddiaeth, fi'n credu mai ymwybyddiaeth yw'r her mwyaf sydd gyda
fi wrth siarad am cydrolwyr i, dim o reidrwydd o gasineb neu bod yna rhyw gynllwyn yn erbyn y Gymraeg yw'r broblem, ond dyn nhw'n deall pa mor bwysig yw e. A mae angen addysgu, fi'n credu, yn rheolwyr ni ar draws y Gwasanaeth Iechyd yn bwysigrwydd y Gymraeg. Mae hwnna'n rhywbeth hollol bwysig. Hwnna yw'r darn cyntaf fi'n credu sy'n mynd i'r mindset na, i'r meddylfryd na sydd gyda ni yn y gwasanaeth. Nath Catrin sôn am data a'n gwybodaeth ni, a fi'n gyfrifol am gwasanaethau digidol yn y Bwrdd Iechyd. Mae'n hynod o anodd gyda systemau sydd yn aml yn hen, heb cael ei ddyfeisio ar gyfer gofal iechyd yn y ganrif yma yn sicr. A mae angen llawer mwy o waith yn y maes hynny, ond dwi mor galed y beth oedd hi. Felly gyda'r gweledigaeth iawn, gyda'r ymwybyddiaeth iawn, fi'n credu bod hi'n bosib i ni ddod i ddelio gyda hynny. Ond yr her mwyaf sydd gyda ni yn y Gwasanaeth Iechyd, heb os na coni bai, yw recrwto. A nath Betty siarad fyna am y staff oedd yn siarad gyda chi, Betty, a un oedd yn medru'r Gymraeg. Nawr, y gwirionedd yw yn Hywel Dda ar hyn o bryd, mae da ni heriau yn recrwto therapyddion, meddygon a nyrsys. Nawr, mae yna obaith gyda ni. Mae yna obaith gyda'r ysgol feddygol newydd yn dod i Fangor, ysgol nyrsio newydd yn dod i Aberystwyth. Ni siarad am sefydliadau'n dod i'r Fro Gymreig fan hyn. Mae yna obaith gyda ni ar y gorwel i wirdroi hynny. A fi'n wir gobeithio bydd hynny yn neud gwahaniaeth mawr i ni ar lawr gwlad. A mae hynna yn newid, mae hwnna'n yn tro byd mawr i ni, fi'n credu, fel gwasanaeth i gael y buddsoddiad na yn y Fro Gymreig. O ran gweledigaeth, fi'n credu bod yna rôl bwysig, a fi'n mynd i ddod nôl at Hywel Dda a Betsy fan hyn, fi'n credu bod yna rôl bwysig gyda ni fel byrdde iechyd sydd yn y Fro Gymreig fel petai, i dangos arweinyddiaeth yn y maes yma, a dangos beth gallwn ni wneud. Felly, dyna rhyw chydig o feddyliau ynglyn â'r heriau a'r cyfleon sydd ni. Felly mae yna drin, mae yna arweinyddiaeth, mae yna recrwtio, ag mae rhaglen addysgu rheolwyr iechyd. Betty? Ie, o'n i'n clywed Hugh fyna, ond chybod, mae rhaid i'r arweiniad yn y marn ni i ddechrau, ac i hynny fod yn eglur o dir Llywodraeth, achos chymod, chi'n sôn am ddau sector fan hyn, y sector iechyd a gofal. Maen nhw'n sectorau anferthol yn dyn nhw, a hynny yw, maen nhw'n darparu cyfran enfawr o wasanaethau i'r cyhoedd, ac mae angen arweiniad cadarn, ac i wneud yn siŵr wedyn bod arweinwyr y ddau sector a'r holl gyrfferi sy'n ymwneud â'r ddau sector yma i bod nhw'n gwbl gadarn i ymrwymiad i'r Gymraeg. Ond chymod, os nad i hynny'n digwydd, siwr allwn ni ddisgwyl i'r rheini sy'n gweithio ar y ffas fel petai yn y gwasanaethau gofal yma, chymod, am beidio wir cymryd mwy na geiriau o ddifri. Dwi yn teimlo bod yr ymroddiad na oedd ar y dechrau, yr ymrwymiad na o dir Llywodraeth wedi mynd. A chymod, mae yna dir wedi cael ei golli yn y marn ni, a mae rhaid adennill hwnnw. Hynny yw, dwi'n cytuno â Hugh. Chymod, mae yna heriau, ond mae rhaid i'r arweiniad ddod o dir Llywodraeth, a hynny'n eglur. Mae hwnna'n bwynt grymus iawn yn Betty, ag mae'n anharo i wrth siarad fan hyn. Ni'n clywed gan Hugh, ni'n clywed gan Awen, ni'n clywed gan Catrin, ni'n clywed gan ti Betty am enghreifftiau o arfer dda mewn gwirionedd, mae'n rhai mannau, ond maen nhw'n dibynol ar unigolion.
Mae yna waith da yn digwydd yn Hywel Ddas. Mae Hyw yn rhoi rhywfaint o arweiniad i'r peth. Mae yna waith da yn digwydd yn y rhondda yn y clinic Tor Asgwrn, achos bod Awen yn rhoi arweiniad i'r peth. Mae yna waith da yn digwydd ar dealltwriaeth a gofal dimensio, oherwydd bod ti Betty yn tynnu gwaith at ei gilydd. Mae yna waith da yn digwydd yn bydreigiaeth, oherwydd beth yw ti'n ei Catrin, ond heb yr arweiniad strwythurol strategol hynna, mae'n beryg i'r gwaith da hynny cael ei danseilio os oes yna bobl arall mewn lle a pobl arall yn symud ymlaen. A wy'n cael mae hwnna'n thema bwysig ynddo. Catrin neu Awen, os gynnwch chi rhywbeth i ychwanegu at yr hyn oedd Hyw, wy'n cael mae Betty a Hyw wedi gosod yr heriau i'r Byrdde Iechyd ag i'r Llywodraeth yn glir iawn, ond os yna bethau gynnwch chi ychwanegu yn fyna? Catrin? Amlygu'n union beth Betty'n dweud o'r llynyddiaeth dwi wedi darllen yn baratâl ar gyfer yr ymchwil. Mater o lwc ydy cael gweithiwr sydd yn ddwyieithog a bod yr gwerth nhw ddim yn cael i'w gymryd falle yn ddigon o bwys o fewn y bwrdd iechyd ar cael effaith ar diwylliant yr gig. So ie, dwi'n cytuno'n llwyr, mae angen i'r arweinyddiaeth fod yn amlwg iawn, felly bod hi'n hawdd i weithwyr wedyn dweud, dwi'n mynd i sefyll fyny am hyn, dwi'n mynd i siarad am hyn, a dwi'n mynd i wneud bob ymdrech. Ond ar y funud, mae o'n un o sawl list a ddim yn cael y pwyslais y dylai. Wel, ie, Betty. Mae ddrwg da fi, os newch chi ganiatáu fi sôn am un hynny yw, dementia ydyn maes arbennig o ddiddorol i fi, ydy fe. A dwi'n cofio un oedd yn gwneud ymchwil ar ran CADR, Centre for Ageing and Dementia Research yn Abertawe, ac oedd hi'n gorfod mynd mas i siarad â phobl oedd â dementia, ac fe gyrhaeddodd i di yn Nghwm Gwendraeth, lle oedd na wraig oedd â dementia yn byw, ac oedd hi eisiau siarad â hi, ond wrth gwrs chafodd hi ddim gair mas o'i phen i bron, a dyma hi wedyn yn ffono perthynas i'r wraig yma, ac fe ofynnodd hi i'r ymchwilydd, wel, pa iaith wnaethoch chi ddefnyddio i siarad ei? Wel, Saesneg, wrth gwrs, ynddo fe, chymod. A wedyn wedodd hi, wel na, tro nesaf, dowch chi ar rywun sy'n siarad Cymraeg. Ac fe ath hi ar rywun i siarad Cymraeg. Ac wrth gwrs fe gafodd hi, wel, oedd hi'n siarad yn ddi-stop, ynddo fe, chymod. Ond war y teg i'r ymchwilydd yma, fe ddwedodd hi thai, dyna'r tro cyntaf i fi sylweddoli, y beth pwysigrwydd iaith yng ngofal dementia, a bod na angen am y Gymraeg yng ngofal dementia. Chymod, mae hynny'n dweud llawer, yn dweud? Mae'n dweud llawer, ond mae hefyd yn dangos, mae ymchwilwyr ym maes iechyd a pobl proffesiynol ym maes iechyd, wrth iddyn nhw ddeall bod y Gymraeg yn rhan allweddol o'r ymchwil neu o ddeall. Mae rhain yn bobl sydd wedi dewis o'i gwirfodd i fynd i wasanaeth gofal, lle maen nhw'n gofalu am bobl, a maen nhw eisiau gofalu am bobl. Felly mae yna obeth yn fyna, yn does. Gewn ni falle symud ymlaen rhywfaint i'r her o recrwtio yn fyna. Mi roedd ti'n cyfeirio fyna trwy yr heriau recrwtio mae'r Byrdde Iechyd yn ei gwynebu a rhai o'r datblygiadau mwy diweddar nawr gyda'r Ysgol Feddygol y Mangor a darpariaeth nyrsio ym Mhrifysgol Aberystwyth. Beth i ni'n gweld yw'r cyfleoedd nawr o ran recrwtio mwy o weithwyr iechyd sy'n medru'r Gymraeg, ac sydd wrth gwrs efallai'n cael ei hyfforddi trwy'r gyfrwng Gymraeg. Mae'r Coleg Cymraeg wedi bod yn cydweithio'n agos gyda phrifysgolion yng Nghymru dros y blynyddoedd diwetha i ddarparu ac i sicrhau bod yna fwy o ddarpariaeth cyrsiau proffesiynol trwy gyfrwng Gymraeg gyda tipyn o lwyddiant mewn gwirionedd, ond mae yna gyfle yn fyna. Ac efallai na i droi at un sydd wedi bod yn fwy cyfrifol am y llwyddiant na arall bron i gychwyn ar y darn yma'r recrwtio. Awen, falle Gareth i sôn rhywfaint am y symud, mewn gwirionedd, y symud rhyfeddol sydd wedi bod yn yr Ysgol Feddygol ym Mhrifysgol Caerdydd yn y blynyddoedd diweddar. Wel,
Da ni'n mynd yn ôl i ymwybyddiaeth iaith a roed yr hyder fatha mae Hew yn deud. Achos dim gwrthwynebiad i'r Gymraeg, jyst diffyg dealltwriaeth llwyr, a pan ti'n eistedd lawr a egluro, a'r un o'r pethau mwyaf pwerus da ni'n wneud yn y flwyddyn gyntaf ydy fi yn rhoi darlith yn Gymraeg am orthopedics neu iechyd esgyn yng Nghymru, y flwyddyn gyntaf i gyd efo y cyfieithu ar y pryd. A nid yn unig mae o'n dangos i bobl bod Cymraeg yn iaith fyw, iaith proffesiynol, mae gynna ni eirfa am yr holl bethau yma. Ond mae'r hyder i'r Cymru Cymraeg yn y flwyddyn, falle sydd wedi dewis astudio'n Gymraeg, i ddeud, mae'r Gymraeg yn werth rhywbeth yn fan hyn. Mae wedi cael yr fantais ychwanegol o rhoi hyder i bobl sydd efo ail iaith wahanol, a mae yna 40 o ieithoedd gwahanol yn flwyddyn gyntaf ni leni, i ddefnyddio ac i gwerth yn iaith nhw, ond hefyd mae'n dangos i bobl mae'r Gymraeg yn fyw drwy Gymru. Felly mae hwnna'n un o'r pethau pwysig, dwi'n meddwl, yr hyder yma. Yr hyder i ni fel addysgwyr i ddefnyddio'r Gymraeg, yr hyder i'r myfyrwyr a i'r rhai sy'n cael eu dysgu i arddel eu Cymreictod. A wedyn, da ni eisiau meddwl am yr hyder i'r cleifion neu teuluoedd i ofyn am y Gymraeg yn eu cynnig rhagweithiol, ac i'r staff yn y Gwasanaeth Iechyd wybod bod o'n oce iddyn nhw ddefnyddio Cymraeg efo cleifion, hyd yn oed os oes rhywun arall yn y stafell. Mae Cymraeg yn naturiol. Felly mae'r hyder yna a'r ymwybyddiaeth y Gymraeg mor bwysig i recriwtio. A da ni yn dechrau torri trwedd yn addysg uwch. Ond boi mae eisiau gweithio ni yn yr addysg ar hyfforddiant ôl-raddedig. Mae yna dal dwll mawr yn fanna. Mae yna bobl yn cyrraedd Cymru i weithio yn Hywel Dda heb syniad bod Cymraeg yn bodoli, heb sôn am fod yna gleifion yn mynd i ofyn am i gofal yn Gymraeg. Felly mae pobl yn cyrraedd byrdau iechyd yn cael diwrnodau hir o induction am dan ac am lle mae'r laboratory patholeg. Mae rhaid i'r Gymraeg fod yn rhan o'r induction hwnna reit o'r dechrau pan maen nhw'n cael croeso i bwrdd iechyd, cofiwch am hyn. Fydda ni disgwyl hyn gyda chi. Mae hwnna'n bwynt pwerus yn dweud Awen a chydweithwyr, achos mae e'n un peth i sicrhau, ac dwi'n gwybod yn ysgol feddygol mae'r nifer o feddygon sy'n cael ei hyfforddi trwy gyfrwng y Gymraeg wedi mynd lan o llon llaw i dros 100% erbyn hyn. Felly mae hwnna'n gynnydd pwrpasol, ond am y 30 mlynedd nesaf, mae'r sawl sy'n mynd i fod yn feddygon yng Nghymru yn bobl sydd eisoes yn y system wedi ei hyfforddi, ac felly mae sicrhau bod yr addysg broffesiynol yna, falle debyg i'r hyn oedd Huw yn ei ddweud, yn digwydd ac yn digwydd mewn ffordd strwythuredig yn bwysig iawn da. A hefyd roed yr hyder i bobl yn yr ysgol ddeud, fedra i fod yn ddoctor yn fan hyn, achos mae gyrfa yn y Gwasanaeth Iechyd yn gofal yn yrfa dda, a fedrwch chi'n neud o yn lleol a aros yn eich cymuned eich hunan, a falle fforddio tai yn y pen draw yn eich cymuned eich hun, a datblygu gyrfa sy'n mynd i roi gwefr i chi am hir iawn. Felly mae eisiau yn siŵr bod yn pobl ifanc ni'n cael yr hyder i ymgeisio am yr fawdd yn byd iechyd. Betty. Ie, chi'n sôn nawr am y staff, chymod, fel meddygon a nyrsys ac ati, ond dwi'n gofidio am gofalwyr yn y gymuned. A'r bottom line, fel maen nhw'n gweud, ydy, os nad nhw yn mynd i gael cynnig cyflogau sydd yn haeddiannol yna, chymod, dych chi ddim yn mynd i gael recriwtio neb. Pa bynnag iaith maen nhw'n siarad. Ond mae hynny'n arbennig o wir am y siaradwyr Cymraeg. Chymod, dyna gwirionedd sefyllfa, ynddo fe, o safbwynt gofal yn y gymuned. A mae hynny mor bwysig. Mae'n allweddol, a mae'n un o'r pethau yn ddiweddar fydd rhai o'ch chi'n ymwybodol bod mae'r Coleg Cymraeg wedi cael cyfrifoldebau am y maes addysg bellach yn ogystal ag addysg uwch, ac un o'r blaenoriaethau ni wedi gosod y maes addysg bellach yw iechyd y gofal lefel 3.
yna'r fath o gymwysterau bydde rhywun yn ei cyflawni mwyn fynd i fod yn gweithiwr gofal yn y gymuned ag ati. A hyd yn hyn, prin iawn o'r ddarpariaeth honno sydd wedi bod ar gael yn ddwyieithog neu'n Gymraeg. Beth i ni'n ceisio gwneud fan hyn, pob un ohono ni mewn gwahanol ffurfiau, yw gosod yr holl darnau yma o'r jigsaw at ei gilydd, gan wybod, os oes yna darnau mawr ar goll, fydd y llun ddim yn gyflawn. Ac os yw'r llun ddim yn gyflawn, dyn ni'n gwybod beth sy'n o ynde. Felly mae yna heriau sylweddol yn fyna yn iechyd a gofal ynde. Hyw, o ti eisiau dod mewn? Ie, diolch. Mae'n amhosib, o'n i'n meddwl fyna pan oedd Beti'n siarad, mae'n amhosib datod yr heriau sydd gyda ni wrth feddwl am y Gymraeg, gyda'r heriau sydd gyda ni fel gwasanaeth, fel cymdeithas yn gyffredinol. Mae'r Gwasanaeth Iechyd a Gofal yn gyfrifol am ryw hanner cyllid y Llywodraeth. Felly, un rhan anferthol o law y Llywodraeth, o modd y Llywodraeth i gyrraedd y nod yma sydd gyda ni o filiwn o siaradwyr Cymraeg. Felly mae rhaid i'r gwasanaeth i fod yn hollol clwm gyda'r strategaeth yna. A ni'n dueddol o feddwl am y top-down, a ni wedi bod yn siarad lot fi'n credu am y top-down heddi de. Ond mae yna rhywbeth unigryw amdano ni'r Cymru, boes bach i ni'n licio bod yn grac gyda bobl eraill sydd ddim yn siarad Cymraeg cweit cystel â ni. A wedyn beth sy'n digwydd wrth gwrs, sy'n ni'n cael lawr y Cymraeg, y pobl na sydd ddim yn hyderus yn y Gymraeg, maen nhw'n cael lawr. A fi wastad yn gweud, gwell Cymraeg slac na Saesneg slick, a dwi'n Nghymraeg i'n bell o bod yn berffeth. Ond ni'n eitha unigryw. Ar draw yn Lloegr, does na neb yn gweud, wel, dwi'n Saesneg i ddim digon da. Dyw hwnna ddim yn digwydd. Felly pam i ni'n gwneud hwnna fel Cymru? Ond mae yna rhywbeth hefyd ynglyn â'n cwrteisi ni, fi'n credu, fel Cymru. Ni'n falch o gael unrhyw gwasanaeth o gwbl. Ni'n falch o gael unrhyw beth. Dyn ni ddim yn mynd i fynegu'n hawl ni i gael yn y Gymraeg. A fi'n credu bod angen i ni, fel cleifion, fel aelodau'r cyhoedd, i fod yn fwy heriol o'r gwasanaeth hefyd. Does na ddim byd o'i le a danfon cwynion mewn i'r gwasanaeth am gwasanaeth sydd ddim yn ddigon da yn y Gymraeg. Os nad ydyn ni fel uwchreolwyr yn clywed beth sydd angen ar ein poblogaeth ni, dyn ni ddim yn mynd i newid y ffordd ni'n gweithio. Felly, fi'n siarad lot am y top-down, fi'n credu fod na rhyw gyfrifoldeb personol arno ni gyd fel aelodau o'r cyhoedd sydd yn siarad y Gymraeg i fod yn fwy heriol. Mae yna her i ni gyd yn fyna. Wy'n credu, wy'n mynd i droi at Catrin am rhai sylwadau toc. Mae'r sgwrs yma yn dangos brwdfrydedd a maint yr her. Fe fyddwn ni'n dod ar sgwrs i ben ymhen ychydig. Felly wy'n mynd i droi at bob un o'r panelwyr gan gychwyn gyda Catrin am sylwadau ac am rhywfaint o sylwadau clo ar be maen nhw'n gobeithio gweld yn ystod y cyfnod nesaf yma ac unrhyw fyfyrdodau ar yr hyn i ni wedi clywed bore yma. Mae'n amlwg iawn. Wel, dwi'n mawr obeithio bod y gweinidog iechyd newydd yn gwrando ar y sgwrs hwn heddiw ac oherwydd nid yn unig mae yn amlygu yr heriau ond hefyd y cyfleoedd sy'n ar gael. Newn ni droi at Catrin gynta ar gyfer rhywfaint o sylwadau clo. Dwi'n jyst eisiau ategu be oedd Hyw yn deud hefyd o ran dwi'n gweithio mewn ardal sydd yn andros agos i'r ffin efo Lloegr a mae'n lot o diffyg hyder a dwi'n cofio deud yn hun pan ges i'r ysgol arall dwi'n meddwl bod yn Nghymraeg i ddigon da i wneud doethuriaeth yn y Gymraeg. A siwr iawn efo cefnogaeth a hyder ac ymarfer, dwi wedi datblygu'n sgiliau'n hun, ond dwi rwan yn pwysleisio yn yng ngwaith dydd i ddydd fel Budraig. Dydy o ddim bwys be di safon yr iaith. Pwysigrwydd ydy bod o'n galluogi
unigolion i gyfathrebu ac i gael safon gwasanaeth maen nhw'n haeddu cael. A felly dyna beth dwi'n gobeithio ar gyfer y dyfodol ydy bod o'n gwneud gwasanaeth sydd yn agorol i bawb, di'n bwys pa iaith, a felly maen nhw'n dewis, a felly bod y gwasanaeth yna'n barod i gefnogi y dewis yna. Diolch Catrin. Ewn ni Awen, Betty a wedyn Hugh i gloi. Wel, dwi jyst yn meddwl dylen ni defnyddio'r cyfran yma ar ôl y Covid. Bydd 'na newid mawr fel da ni'n dod i arfer efo anghenion newydd. A fedrwch chi, fel mae bob cwmwl mae gen efo leining eiraidd, a defnyddio hwn, da ni angen trawsnewid gofal ar Gwasanaeth Iechyd. A mae eisiau ni, fel mae hyn dweud, cael hyder yn yn iaith ni, hyder yn yn sgiliau ni, hyder yn yn pobl ifanc ni, bod nhw yn mynd i allu fod yn staff fydd yn gallu rhoi y gwasanaeth ar gofal mae'n cleifion ni angen. A dydy'r Gymraeg ddim yn unrhyw rwystyr i gael gyrfaoedd llwyddiannus sy'n mynd i ddod â clod rhyngwladol i ni a defnyddio yn dwyieithrwydd ni fel currency o fewn y byd addysg, hyfforddiant a gofal. Achos yn pen draw, dio ddim am pa mor anghyfforddus da ni'n teimlo wrth siarad ail iaith, pa mor gyfforddus mae'r claf yn teimlo sy'n bwysig. Diolch Awen. Betty. Dwi'n siŵr mod i erioed wedi cael y profiad o awgrymu wrth rhywun mor brofiadol fod angen iddyn nhw troi meic nhw mlaen. Iawn nawr. O'n i'n gweud, o'n i'n cytuno ffopus wedi cael ei ddweud wrth gwrs. Fel arfer, mae model i yn hanner gwag, dyna un o'n gwendidau mawr i. Ond dwi yn cytuno â Hugh, yn dyfa, bod rhaid i ni i herio ac i gwyno pan nad i ni'n cael y gwasanaethau yma. Ond diolch am rhywun fel Awen hefyd sy'n gwneud gwaith mor ardderchog i annog y rheini y myfyrwyr hynny sydd felly ddim yn hyderus yn ei Gymraeg neu beth bynnag, neu i ddweud wrth ei hunain fe allai i wneud a fe allai i siarad Cymraeg ar cleifion ac fe fydd hynna i fi fel claf neu fel rhywun sy'n ymgyrchu yn enwedig dros y bobl hynny a dementia. Fe fydd y byd yn well byd o lawer. Fe fydde'n sicr. Diolch Betty. Hugh i gloi. Diolch yn fawr. Mae cwbl o bethau i adlewyrchu i fi'n bersonol fi'n cael y cyntaf yw hyder fel nath Awen sôn am a'r arweinyddiaeth a'r gweledigaeth ma sydd angen arno ni fel cymdeithas. I ryw raddau, dwi'n yn siŵr os ydw i'n cytuno gyda Betty ynglyn â'r rôl y llywodraeth yn hyn. Mae yna rôl amlwg gyda'r llywodraeth, a mae'r rôl amlwg gyda llywodraeth i'w rannu, ond mae'r rôl gyda ni gyd fel arweinyddion ar draws y gwasanaeth i feddwl yn wahanol ynglyn â'r Gymraeg. A fi'n gwybod bod y gweinidog yn angerddol am y Gymraeg. Mae da ni gweinidog sy'n gallu siarad y Gymraeg, mae hynny'n beth pwysig i ddechrau. Yn ail yw'r cyfrifoldeb personol ma sydd gyda ni gyd fi'n credu i feddwl am yr gwasanaethau ni'n ei derbyn. Yn drydydd wedyn, fi'n credu bod yna rhywbeth mawr da ni'n neud o ran ymwybyddiaeth. Ymwybyddiaeth ymysg rheini sydd ddim yn deall y Gymraeg. Fi'n credu nath Awen sôn am bobl sy'n dod i weithio hywel dda i Byrddau Iechyd ar draws Cymru, sydd ddim yn deall pwysigrwydd y Gymraeg, nid jyst fel iaith, ond fel rhan anatod o'r ffordd i ni'n byw yn bywyd bob dydd. A wedyn, normaleiddio'r Gymraeg yn gwasanaethau ni. Mae e'n rhywbeth sydd yn add-on ar hyn o bryd, a mae angen i ni feddwl am ei normaleiddio fe. A wedyn, addysg a'r rôl anatod o bwysig na sydd gyda addysg, a'r cyfle euraidd ma sydd gyda ni, gyda ysgol feddygol yn dod i Bangor, ysgol nyrsio yn dod i Aberystwyth. Cyfle arbennig i ni i gloi. I fi'n dueddol o fod yn un sydd yn
yn glasu'n hanner gwag fyd, Betty. Dych chi ddim wrth eich hunan fyna. Fi'n gyfrifydd, felly mae hwnna dod yn naturiol. Ond mae yna gyfle arbennig gyda ni fan hyn a gobeith mawr i'r dyfodol. Gwych iawn, diolch yn fawr iawn Huw, a diolch yn fawr iawn i chi gyd. Fi'n credu, os yw'r cyfrifydd hyd yn oed yn dweud bod na obaith a bod na sail i optimistiaeth, fi'n credu bod na obaith yn sicr iawn. Ga i ddiolch yn gynnes iawn i bob un ohonoch chi am eich cyfraniadau bore yma. Mae wedi bod yn ddadlennol, mae wedi bod yn bwysig, mae'r drafodaeth hon yn allweddol o ran yr ochr strategol, llywodraethol, ond hefyd yr ochr bersonol, ac i ni wedi mynd i ni wedi cyffwrdd â phob un o'r themau hynna, gosod her i'r llywodraeth, i'r byrdde iechyd, i'r gwasanaethau iechyd y gofal, ond hefyd i ni fel unigolion. Dwi'n ddiolchgar iawn i bob un ohonoch chi am eich cyfraniadau doeth iawn heddiw. Oedd yn ddiddorol, o'n i'n clywed y gweinidog y Gymraeg, Jeremy Miles ddoe, yn lansio strategaeth Cymraeg 2050 am y 5 mlynedd nesaf. A'r pwyslais yma ar y defnydd o'r Gymraeg, a gwneud y defnydd o'r ychydig eiriau o Gymraeg efallai sydd gynddo chi. Ac yn clymu hynny nôl gyda rai o'r sylwadau Catrin ac eraill wedi wneud, o ddefnyddio'r Gymraeg, mae pobl yn dod yn fwy hyderus wrth i ddefnyddio fe, ac mae defnydd yn cynyddu. Yn yr un modd, os nad yw rhywun yn defnyddio'r Gymraeg o gwbl, mae defnydd yn lleihau, a mae'r hyder yn y sgiliau yn lleihau. Felly mae yna gyfle gwirioneddol o ddweud wrth bawb, wel, defnyddiwch bod ychydig o eiriau o Gymraeg yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr, ac mae hynna'n ddechreuad yn diwedd, a mae'n ddechreuad i sgwrs. Mae'n dechreuad i sgwrs am ymwybyddiaeth a cyfle i fynd gymaint â ni ymhellach o wireddu'r addewid yma o mwy na geiriau am y Gymraeg yn Gwasanaeth Iechyd. Felly, diolch o waelod calon i Betty George, i Catrin Roberts, i Awen Iorwerth ac i Huw Thomas am ymuno gyda ni ym mhabell cymdeithasau rhithiol heddiw. Ac os ych chi yn ymlwybro o gwmpas y maes yn ddiweddarach, cofiwch eich heli hael rhag ofn bod na dipyn o hael ar eich pen heddiw. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. A chofiwch, os oes gennych chi ddiddordeb yn y maes hwn, mae croeso mawr i chi gysylltu gyda'r Coleg Cymraeg a'r darparwyr iechyd. Mae yna gyfle i ni gyd wneud cyfraniad i ddatblygu'r maes pwysig hwn yn ystod y blynyddoedd a ddaw. Diolch yn fawr iawn.